ما إن تقف أمام مغارة أنفاسك تسري فوق مقبرة السيارات، فوق مومياءات غرست في الثلج، والبجع الذي ينبثق من كتفيك يثير قلاقل في جنبات المدينة. من صوتك وزفيرك شيدت بيتا لكنه لم يقبل في أي شارع. ترافقك صبية تزعم أنها ابنتك وما هي إلا فراشة متنكرة. مع ذلك فأنت توجز الفصول، تحدق طويلا في أعناق المارة في سيقان الخزامة. لذا فأعداؤك كتر، وما إن تقف أمام مغارة يهب منها جنون نملة حتى يجردوك من أحلامك ويطرحوها في المزاد، ثم يعيدوك على مراحل إلى ما قبل الولادة. بعدها يقولون هو يقيم في كسوف دائم، يقفز من شاحنة ويهوي في قصيدة، يفكر في جمع صوره من كل المرايا التي سبق أن رآها فيها، وعند الفجر يسرق أصوات المتتائبين. Dès que tu t'arrêtes devant une grotte, ton souffle plane sur un cimetière de voitures, sur des momies plantées dans la neige, et les pélicans qui jaillissent de tes épaules sèment le trouble dans les recoins de la ville. De ta voix et tes soupirs, tu bâtis une maison, mais elle ne fut acceptée dans aucune rue. Une fillette t'accompagne, elle prétend être ta fille, mais elle n'est qu'un papillon déguisé. En dépit de cela, tu abrèges les saisons, braques les yeux sur la nuque des passants, sur les tiges de lavande. Et c'est pourquoi tes ennemis sont en grand nombre. Et dès que tu t'arrêtes devant une grotte, d'où s'épand la folie d'une fourmi, ils te dépouillent de tes rêves et te font régresser par étapes au temps d'avant ta naissance. Puis, ils diront, il réside sous une éclipse permanente, saute d'un camion et tombe dans un poème. Pense à rassembler ces images de tous les miroirs où il les avait vues à l'aube. Il déleste de sa voix toute personne qui bâille. تنورة. ذات صباح من صيف بعيد كنت جالسا برصيف مقهى على الشاطئ. كنت وقتها طالبا وفي 18، وكان ثمة السباحون يدخلون إلى الماء متقافزين شاعرين ولا شك بالرعشة. وكنت أقرأ أخبارا في صحيفة، لكن سرعان ما استأثرت بانتباهي تنورة قادمة من خلف تلة رملية لم يكن بداخلها أحد، وكانت تهتز قليلا إذ يعبث بها النسيم. مسلوب الإرادة نهضت ومضيت مسرعا، خاصة وأن تلك التنورة بدت أليفة لعيني. وخلف التلة كانت الابتسامة العريضة على شفتيك وأنت بلباس البحر سلوى. لم نكن قبل تلك اللحظة قد تبادلنا غير نظرات في ردهة الكلية وأخريات بباب صيدلية، وقلت لي تنورتي أرسلتها لتأتي بك أيها الخجول، وها هي الآن عائدة نحوي. Une jupe. Un matin d'un été lointain, j'étais assis à la terrasse d'un café sur la plage. J'étais alors étudiant et avais 18 ans. Des baigneurs entraient dans l'eau sautillant, ayant un peu la tremblote, alors que moi, je lisais un journal et jetais de temps à autre un regard à la mer. Soudain, mon attention fut captivée par une jupe qui était sortie de derrière un monticule de sable et venait vers moi, un peu frémissante à cause de la brise et sans personne dedans. J'ai sursauté de ma chaise et machinalement pressé le pas, d'autant plus que j'avais la quasi-certitude que ce n'était pas la première fois que je voyais cette jupe. Et derrière le monticule, tu te dressais en maillot de bain, avec un large sourire aux lèvres, Saloua.
Auparavant, nous n'avions échangé que quelques regards dans le hall de la faculté et quelques autres à l'entrée d'une pharmacie. Et tu me dis, c'est ma jupe. Je te l'ai envoyée afin qu'elle t'amène, ô timide. Et la voilà qui revient vers moi.